Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг ныхас кодтой инвестицион программӕйы тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Президентӕн арфӕ кӕнынц Уӕрӕсейы къухдариуӕгад, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ, Кавказаг республикӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ. Ногӕй куырдиӕттӕ исын райдыдта президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл къамис. Ивд не рцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты номхыгъд. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕтӕ исы Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕй. Уӕрӕсейаг минӕвар Марат Кулахметов арфӕйы гӕххӕттытӕ радта президент Владимир Путин, хицауады сӕрдар Михаил Мишустин ӕмӕ Ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведевӕй. Гаглойты Алан бузныг загъта сӕ арфӕтӕ ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов президент Гаглойты Аланӕн радта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины арфӕйы фыстӕг. Владимир Путин ын загъта ӕнтысты ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ахсджиаг кӕй у дывӕрсон ахастытӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ йӕ ныфс кӕй ис, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дарддӕр дӕр ӕнтыстджын ӕмгуысткӕнынад кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Уважаемый Алан Эдуардович, примите сердечные поздравления по случаю вашего дня рождения. Высоко ценим ваш неизменный настрой на упрощение дружественных союзнических отношений между нашими странами. Мы, конечно, продолжим тесную совместную работу по актуальным вопросам двусторонней региональной повестки дня на благо народов России и Южной Осетии. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и успехов в государственной деятельности. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Марат Кулахметов ма бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины арфӕйы фыстӕг дӕр. Уважаемый Иван Владимирович, от имени правительства Российской Федерации, себя лично, сердечно поздравляю вас с днем рождения. Хотел бы особо отметить ваш значимый вклад в укрепление дружественных, партнерских, союзнических российско-юго-осетинских отношений. В исполнении решений, принятых на высшем уровне, успешно развивается торгово-экономическое, инвестиционное и гуманитарное сотрудничество. Реализуются крупные совместные проекты в различных областях. Убежден, что дальнейшее наращивание всего комплекса взаимодействия, продвижение новых перспективных инициатив в полной мере отвечает долгосрочным интересам Российской Федерации и народу Республики Южная Осетия. Желаю вам, уважаемый Алан Эдуардович, крепкого здоровья, благополучия и новых успехов в вашей ответственной государственной деятельности. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар ма бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведевы арфӕйы фыстӕг дӕр ӕмӕ ма йӕхи номӕй дӕр арфӕ ракодта Гаглойты Аланӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Алан Эдуардович, крепкого здоровья, благополучия на этом ответственном пути. Он тяжел, тернист, не всегда, как говорится, получаешь удовлетворение, но это то, что возложено на ваши плечи, и народ республики ждет соответствующего поступательного движения вперед. Успехов, успехов. Других вариантов. Здоровья, благополучия. Спасибо. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъусдард ӕмӕ арфӕйы ныхӕсты тыххӕй. Отаты Алена Гӕззаты, Елена Бетиты Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланыл абон сӕххӕст 44 азы, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ президент ис йӕ куысты уӕлхъус, скъуыддзаг кодта ахсджиаг паддзахадон фарстыты дӕр. Гаглойты Аланӕн арфӕ кӕнынц паддзахадон архайджытӕ ӕмӕ Кавказаг республикӕты сӕргълӕуджытӕ. Абон президент Гаглойты Алан нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон, ӕххӕст ыл кӕны 44 азы. Гаглойты Аланӕн абон дӕр у ӕрвылбонау кусгӕ бон, скъуыддзаг кӕны ахсджиаг паддзахадон фарстытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исы арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодтой Кавказаг республикӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ паддзахадон архайджытӕ. Низӕй фӕсӕрӕд ацы цард дуне. Йӕ зӕрдӕ цыдӕриддӕр хорз хъуыддӕгтӕ донӕн сыххӕст уӕд. Райгуырӕн бонтӕй уӕд алыхатт дӕр алкӕмӕн, уымӕн дӕр ма. Бирӕ ныссӕрӕд, дзӕбӕх президент нын у, араздзы цыдӕртӕ, фӕлӕ Джаттевынгыл сӕрмӕ нӕвынг салсфолт кӕнын кодта. Ме сӕрӕн бон бирӕт нӕниз намостӕджы фӕкусӕд. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕниздзинад, хорздзинад. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Украинайы хӕст тагъд фӕуа, мӕ нӕ лӕппутӕ рыздӕхой дзӕбӕхӕй, ӕмӕ нӕ республикӕ размӕ цӕуа рӕсугъд. Йӕ гуырӕн бонӕй мӕ фӕнды, цыдӕриддӕр ӕнтыстытӕ аразы, хӕлды хорзӕй сыххӕст кӕнӕт мӕ наразинаг бирӕ имӕ сӕ рӕсугъдӕй цы сараза, уыцы амонды Хуыцау радта. Алкӕмӕн дӕр цыдӕр фӕнды, цыдӕр фӕнды йӕхицӕн искӕмӕн, ӕмӕ сыхӕстой хсӕтыхсӕн уысон зӕгъӕд. Хорздзинад, нӕниздзинад. Мӕ мын адӕммӕ кӕсӕт и все. Нӕ хорз адӕм, нӕ мӕгуыр адӕмӕн лӕггад кӕнӕ, нӕ мӕгуыр адӕмӕн. Бонджын куыд уыди, бонджын, уый уыди бонджын. Мӕгуыр куыд баззади, афтӕ баззади. Нӕ мӕгуыр адӕмӕн лӕггад кӕнӕт, ме сӕрыл бирӕт. Спасибо. Уастырджи уазӕг алы хатт дӕр. Уастырджи уазӕг. Гаглойты Алан республикӕйы сӕргъ слӕууыд 2022 азы. Уӕд фӕуӕлахиз президентон ӕвзӕрстыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ архайды иууыл сӕйрагылдӕр нымайы ӕхсӕнад ӕрбангом кӕныныл, архайы наци ӕмӕ хицауады органтӕ ӕрбаиу кӕныныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гаглойты Алан тырны ахӕм ӕнгом ӕхсӕнад саразыныл, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уа йӕ политикон цӕстӕнгасмӕ нӕ кӕсгӕ размӕцыд паддзахад саразын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг нымайы, зӕгъгӕ, къухдариуӕгады хъӕппӕристӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ ӕууӕнкдзинад фидар кӕной хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады хсӕн. Удачи, здоровья, успехов в работе, процветания Осетии. Аланӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕгъдауджын адӕймаг у. Ӕз ӕй рагӕй зонын, йӕ фыды дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕнын, йӕ фыд фӕзиан и. Ме гъдауджын, мах мӕ хъӕбултимӕ дзӕбӕх дӕни отношени. Ме гъдауджын, йӕ сӕрӕнбон бирӕ бирӕ лӕггад кӕны Ирыстонӕн, фӕлӕ йӕ адӕмӕй бирӕтӕ не мбарынц. Мӕ уыдон дӕр цы бамбарой, ӕви хорзӕх мын ӕвӕд. Президентӕн йӕ гуырӕн бон у ӕмӕ йӕ нанисӕй поздравлять кӕнын. Алоне дуре йӕ сӕрон бирӕ дзӕбӕхӕт нанизӕт намыстат хъазыгат бауд йӕ фӕхъхъофистат. У достойный ахӕм бынаты мидӕн дӕр фидардӕр шошот хсӕстау. Гаглойты Алан райгуырд 1985 азы 6 февралы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет каст фӕуыны фӕстӕ службӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Хайад иста 2004 ӕмӕ 2008 азы хӕстон архайдтыты. 2017 азы хайад иста президентон ӕвзӕрстыты. Уый фӕстӕ уыд парламентон партийы Ныхасы сӕрдар. 2022 азы 8 майы ӕвзӕрст ӕрцыд республикӕйы президентӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон хорзӕхтӕй. Телеуынынады коллектив дӕр зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕны паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн телефонӕй раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козак, фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Маслов, Уӕрӕсейы коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар Геннадий Зюганов ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезов. Президент Гаглойты Алан Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачимӕ ӕрдзырдта инвестицион программӕйы хатдзӕгтӕ ӕмӕ дарддӕры плӕнтты тыххӕй. Кӕронмӕ фӕуд кӕны ӕртӕазон программӕ ӕмӕ куыст цӕуы ног программӕйыл, кӕцы фӕтыхджындӕр кӕндзӕн республикӕйы экономикӕ. Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы. Кусӕгон фембӕлды фӕлгӕтты дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстытыл. В первую очередь хочу поздравить вас со всеми наступившими праздниками, пожелать здоровья, благополучия, мира и, конечно, нашей общей победы. У нас будет возможность обсудить те вопросы, те результаты, которые у нас есть за прошлый год, посмотреть, какие мероприятия предстоит реализовать в текущем году. Хочу вас поблагодарить за поддержку Республики Южная Осетия, попросить передать искренние слова приветствия и благодарности Максиму Геннадьевичу и еще раз подтвердить, что Южная Осетия настроена и в дальнейшем на конструктивную, открытую и плодотворную работу. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нывӕзтытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты ӕппӕт гуырахстӕй, фӕлӕ ма боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд проблемон фарстытӕ дӕр ӕмӕ нӕм дарддӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы стырдӕр куыст, банысан кодта президент. Без проблемных вопросов, конечно, не бывает. Есть вопросы, которые остались, которые надо доработать. Я думаю, что вместе обсудим и придем к общему пониманию. Проблемы, конечно, есть. И, наверное, всегда будут, потому что динамика есть, жизнь идет, времена меняются. Но уверен, что при той конструктивной работе, при том взаимодействии, которое у нас с вами есть, все проблемы потихоньку будем вместе решать. Махӕн сӕрыстыр цӕмӕй уӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы размӕ цы рахӕссӕм, уыдӕттӕ, банысан кодта Дмитрий Вольвач. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иумиаг куысты хатдзӕг хъуамӕ суа ӕнтыстджын экономикон размӕцыд. Финансовая помощь и кредиты, они усиливались, их действие усиливалось именно формированием серьезных государственных институтов. И мне кажется, это видно. Это видно вот и нам изнутри, кто постоянно с вами в контакте. Но я думаю, это видно и тем внешним наблюдателям, кто, я уверен, есть многие и люди, и организации, которые внимательно наблюдают за развитием, за прогрессом республики. Вот. И мне кажется, мы многое сделали для того, чтобы республика как государственное образование состоялась. И у нас действительно очень большие планы и очень такие амбициозные, серьезные задачи на этот год. Я посмотрел, если мы с вами за прошлый год увеличили и валовый внутренний продукт республики, и средние заработные платы, и для бюджетников, в целом по экономике. Мы увеличили, причем существенно, заметно увеличили собственные доходы республики. Но в этом году задачи у нас еще более серьезные. Ацы аз кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн ӕртӕазон инвестпрограммӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног 2026-2030 азты программӕйы фӕдыл кусын райдайын. Действительно, на новый инвестиционный цикл мне бы очень хотелось, чтобы мы с вами, с вашими коллегами поработали очень хорошо над тем, чтобы вот в каждой отрасли, которая является для экономики республики ведущей, нашли вот эти точки роста, чтобы максимально эффективно сконцентрировали привлечение ресурсов именно в эти точки роста, чтобы они вытягивали за собой целые отрасли, формировали новые компетенции, создавали такие кластеры там, и производственные, и сельскохозяйственные, и туристические. Мне кажется, есть у нас хороший задел для всего этого. Дмитрий Вольвачы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног паддзахадон программӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕ, паддзахадон институттӕ куыд хицауадон, афтӕ социалон ӕмӕ ӕхсӕнадонты дӕр хъуамӕ ракӕна суверенитеты, хӕдбардзинады ӕмӕ ӕнтыстыты ног ӕмвӕзадмӕ. Я считаю, что хороший задел у нас есть. Мы теперь знаем, как эффективно, по каким каналам распределять, использовать и вот ту прямую помощь непосредственную, да, которая поступает от Российской Федерации, как правильно распределять в экономике, использовать ресурсы кредитные, которые тоже, я надеюсь, нам удастся и в наступающем году, и в будущем привлекать в экономику. А главное, что ваша команда профессиональная, правительство знает, как эти ресурсы правильно использовать для того, чтобы они давали максимальный эффект. Вот те предприятия, которые мы с вами запустили, открыли, я думаю, что еще запустим и откроем в этом году, это как раз показатель того, что мы все делаем правильно, потому что это новые рабочие места, это новые технологии, новые компетенции, это даже уже выход на экспорт, в первую очередь в Россию и в другие ближайшие страны. И это очень важно, когда осетинские продукты уже узнаваемые. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ивгъуыд аз уыд ӕнтыстджын, бантыст ӕппӕт сӕйраг фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕнын. Практически все ключевые показатели у нас достигнуты, смогли повысить заработную плату отдельным категориям работников. В рамках программы получили одобрение на финансирование 5 проектов. Мы с вами открыли первый проект. В ближайшее время планируется открыть второй проект, это камнеобработка. Значит, идет строительство третьего проекта, это лесопереработка. И созданы рабочие места, наши граждане, которые устроились сюда на работу, получают заработную плату. В рамках инвестиционной программы тоже проделана очень огромная работа. Получилось исполнить инвестиционную программу на 94%. Считаю, что это очень хороший показатель. Тем более в такое сложное время. Спасибо, что вы тоже всегда это подчеркиваете. Уый фӕстӕ фембӕлд дарддӕргонд цыд ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Дмитрий Вольвач ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмгуыстады ахсджиагдӕр фарстытыл. Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг банысан кодта республикӕйы ӕнтыстытӕ. Уӕлдай хъусдард аздӕхта медицинӕ ӕмӕ ахуырадмӕ. Социалон-экономикон райрӕзты фарстыты фӕдыл рауӕрӕхгонд ӕмбырды дзырд цыд хицӕн фӕдыздӕхӕнты дывӕрсон ӕмкуысткӕнынады ӕмӕ ма дарддӕры ӕмархайды нывӕзтыл дӕр. Дмитрий Вольвачы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ бӕстӕйы дӕр кусынц сӕхимӕ райсгӕ хӕстӕ сӕххӕст кӕныныл. Куыд финансон, афтӕ рӕстӕгмӕйон фӕсауӕрцӕн раст къухдариуӕгад кӕныны фӕстиуӕгӕн нӕ бон ссис ӕртӕазон паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты бирӕ ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын, банысан кодта Дмитрий Вольвач. Было совещание у Александра Валентиновича Новака, и тоже многие вопросы затрагивались. И он отметил, вот, очень как позитивно подчеркнул ту работу, которую мы именно с вами, с правительством Республики Южная Осетия провели в прошлом году по реформе таможенного законодательства, что действительно удалось принять очень важные ключевые решения, которые, я уверен, вот, закладывают очень мощный базис для развития собственных финансов республики. При этом какие-то чувствительные моменты, особенности, на которые мы должны были обратить внимание, тоже мы по ним нашли такие решения, которые устраивают все стороны. Мне кажется, это тоже очень такая важная часть и результат нашей совместной работы. Дмитрий Вольвачы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕугӕ азы бантыст экономикӕ раразмӕ кӕнын, куыстмыздтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ сӕрмагонд ӕфтиӕгты гуырахст фӕфылдӕр кӕнын. Зӕгъгӕ, дзырд цӕуы ӕрмӕст экономикӕйы размӕцыдыл нӕ, фӕлӕ ма ӕфтиӕгтӕм хуыздӕр хъусдард аздахын. Ӕнтыстджын куыст кӕнынц таможнӕйы ӕмӕ хъалонты комитеттӕ. Уӕлдӕр кӕны хуссарирыстойнаг коллегӕты профессионализм. Уыдон тагъд сахуыр вӕййынц ног нормативон уавӕрты. Спайда кӕнынц методикӕтӕй, механизмтӕй, сӕ къухты цы цифрӕйон фадӕттӕ ис, уыдонӕй, банысан кодта Дмитрий Вольвач. Нам бы очень хотелось, чтобы, например, в следующем цикле, инвестиционном цикле, на который мы переходим, мы действительно очень серьезно бы подняли вот именно цифровую, такую аналитическую вооруженность фискального блока республики, чтобы при меньшем давлении или там, при меньшем взаимодействии с хозяйствующими субъектами, при этом обеспечивать такой незаметный, справедливый, прозрачный контроль за тем, чтобы все необходимые обязательные платежи, будь это платежи, которые собираются на таможне на границе, будь это платежи налоговые, которые администрируются в ходе хозяйственной деятельности субъектов экономики, чтобы они администрировались профессионально и незаметно. Стыр ӕнтыстытӕ бӕрӕгӕй зыны инвестицитӕ ӕрбакӕныны фӕдыздӕхӕны. Дмитрий Вольвачы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон ссис Уӕрӕсейы егъау кредитон организацитимӕ ӕмкуысткӕнынад сфидар кӕнын. Уый фӕрцы республикӕйы фӕзынд ног куыстуӕттӕ. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци ласт цӕуы Уӕрӕсейы базӕрттӕм. Мне кажется, это очень хорошо, когда крупные кредитные организации Российской Федерации работают с инвесторами, работают с большими инвестпроектами, причем сложными, конечно, рискованными, как любой инвестпроект, но тем не менее доверие есть, кредиты выдаются, на эти кредиты строятся и комплектуются техникой и кадрами новые предприятия, какие-то предприятия даже мы с вами. Мне повезло, что я даже присутствовал на открытии. Для меня это очень тоже такая большая честь и очень радостно уже видеть, что первая продукция этих предприятий выходит в том числе и на российский рынок. Это очень хорошо. Помните, как мы начинали, ставили задачу сделать бренд Южной Осетии узнаваемым в России, причем на самом таком широком, высоком уровне. Там начинали там, и Петербургский экономический форум, и Кавказский инвестиционный форум, стенды, рассказы, выступления, презентации. Вот, ну, сегодня, вы знаете, вот в эти дни как раз проходит Продэкспо в Москве, и стенд Республики Южная Осетия очень интересен, привлекателен, а главное здесь. Дмитрий Вольвач социалон райрӕзты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу схуыдта медицинӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон уагдӕттӕ бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ ӕмӕ ног медицинон фадӕттӕй сифтонг кӕнын. Надо действительно увеличивать мобильность специалистов, которые могут и должны оказывать медицинскую помощь, усиливать их техническое оснащение самыми современными, но при этом в том числе мобильными средствами и диагностики, и оказания медицинской помощи, в том числе и сложной медицинской помощи. Я думаю, как раз вот к этому мы должны с вами прийти. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты ахуыры къабазы фарстытӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та дзырд цыд ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Уыдон нымӕцы сӕрмагонд хъусдард здахын хъӕуы сывӕллӕттӕн коррекцион методикӕты фадыгмӕ дӕр. На каждого специалиста, на каждого обученного преподавателя дошкольного образования, школьного образования, высшей школы приходилось как можно больше того контингента детей, подростков, которых он мог бы обучать, воспитывать и делать это на самом высоком уровне, во-первых, в условиях достойных, во-вторых, обладая методиками, учебными пособиями, самыми современными и лучшими. И, конечно, отдельное внимание мы должны уделять повышению компетенций и квалификации сотрудников образовательного процесса, кто должен уметь работать, в том числе и по коррекционным методикам. То есть наша задача не увеличивать количество просто, да, там где надо, надо, наверное, увеличивать количество работы, а где-то, может быть, просто надо добавлять компетенции, где-то, опять же, добавлять мобильности. Дмитрий Вольвач ӕрдзырдта электроэнергийы инфраструктурӕйы райрӕзт, электроэнергийӕ ифтонг кӕныны ӕмӕ хӕрдзты фидыны фӕдыл балансон схемӕйыл дӕр. Вопросы обеспечения энергетикой, вот той самой растущей экономики, да, потому что понятно, что экономика будет расти, потребности будут расти, значит, будет расти энергопотребление, необходимо, опять же, вопрос от содержания и развития энергопроводящей инфраструктуры до каких-то сбалансированных схем. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг чиновниктӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фарстытӕм сӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис дарддӕры эффективон ӕмкуысткӕнынадӕй. Каждый ваш приезд для нас бывает очень плодотворным. Мы решаем параллельно задачи, которые стоят перед Южной Осетией. И хочется, наверное, сказать слова благодарности нашим российским коллегам, которые уже долгое время оказывают такую помощь и поддерживают республику в ее развитии. То, что вы озвучили, да, на самом деле это есть задачи, есть проблемы, которые, ну, я думаю, что мы будем планомерно их решать. То, что касается новой госпрограммы, конечно, мы рассчитываем на тоже плодотворную работу, которая выберем те направления, в которые мы, наверное, будем развивать нашу экономику. Кӕронбӕттӕны Дмитрий Вольвач банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис дыууӕ фарсы хсӕн ӕууӕнчы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ профессионализмы фӕрцы амбициозон хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕй цӕудзысты, уымӕй. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл къамис куырдиӕттӕ исын райдыдта цӕрджытӕй. Ӕрмӕст ивд ӕрцыд куысты режим. Документтӕ исдзысты дыццӕгӕй майрӕмбонмӕ. Алы куырдиатмӕ дӕр ӕркӕсынц сӕрмагондӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл къамис сног кодта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ ӕмӕ документтӕ исыны архайд. Документтӕ бадӕттыны фӕткы ницы фӕивта, ӕрмӕст фӕивта къамисы куысты режим. Куырдиӕттӕ ист цӕуынц дыццӕгӕй майрӕмбонмӕ, къуырисӕр у ӕнцойбон. Мы возобновили прием документов. Единственное, что изменилось в нашей работе, это мы немножко изменили режим работы. В связи с тем, что документов поступает много, много людей подают заявление на соискание гостинского гражданства, нужен день, как минимум один день, для того, чтобы эти документы можно было спокойно обработать. И для этого мы ввели неприемный день. Не прошу не путать это с нерабочим днем. Выходные у нас так же, как и по всей республике. Мы не принимали документы только по одной статье. Только по историческим корням. Это статья 14, пункт 3. То есть те люди, которые получают гражданство по родственникам, это по прямой восходящей линии. Принимаем заявления и документы с вторника по пятницу с 10 до 17 часов. Коцты Игор ма радзырдта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттын йӕ бон кӕмӕн у, уый фӕдыл дӕр. Скажем прямо, в законе о гражданстве ничего не поменялось в настоящее время. Есть несколько статей для Упрощенного приема в гражданство Республики Южная Осетия. Это статья, о которой мы уже говорили, исторические корни. Это статья по браку. Супруги имеют право, если один супруг является гражданином Республики Южная Осетия, то второй супруг имеет право подать на гражданство республики. Самая такая статья, серьезная статья, это в общем порядке, когда приобретают гражданство Республики Южная Осетия. Это по проживанию на территории, но там тоже есть много условий. Налоги, если есть подобные подтверждения, то есть он должен иметь средства для существования. После того, как уже все заявления и документы были проверены, обработаны и получено одобрение на принятие человека в гражданство Республики Южная Осетия, это заявление попадает на рассмотрение комиссии. И комиссия рассматривает по каждому заявлению, мы выносим решение. Къамис алы куырдиатмӕ дӕр ӕркӕсы хицӕнӕй. Коцты Егор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, къамисы уӕнгтӕ архайынц, куыд гӕнӕн ис, уымӕй цыбырдӕр рӕстӕгмӕ документтӕ саразыныл. Уататы Алена, Гӕззаты Элина, Куыдзиты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссарирыстойнаг спортсменкӕтӕ Плиты Лана, Наталья Кулеба ӕмӕ Зассеты Амага сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой ӕвзӕнгты хсӕн сылгоймӕгты хъӕбысхӕстӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Махачкалайы. Ацы ӕнтысты фӕрцы бар райстой ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын. Плиты Лана ӕмӕ Наталья Кулебайы бацӕттӕ кодтой Джиголаты Андрей ӕмӕ Пухаты Георгий. Зассеты Амагайы тренертӕ та сты Коцты Тамерлан, Бикойты Азӕмӕт ӕмӕ Зассеты Алан. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.